Nyob zoo na, hnub no xws li tias kuv khoom khoom, kuv khoom khoom, khoom tshaj plaws li hnub no. Thaj neem tub ntsuag txoj kev hlub mob siab tu siab daim rau los txog kuj tsis tau laib thiab tsis tau tiav thiab ces kuj khoom tshaj plaws thiab los nyob no. Me los me kuj khoom tshaj plaws thiab me thiaj sawv no thiab. Me thiaj los hu nkauj si tso rau me tus na. Nej twg pom ces pab mus txhawb nqa me thiab. Txhawb nqa peb mloog nkauj nte tag mas tham thiab no. Kuv tsis kawm ntawv lawm na, tab sis tsuas txoj nkauj xwb. Kuv tsis kawm ntawv lawm os, txawm kawm los tsis muaj koj. Kawm ntawv mob mob ywg os, kuv tawm ntawv lawm mog. Txawm kawm los tsis muaj koj, plam kev kawm vim raug koj tso. Ua cas es koj siab nyuaj dub, txia ho dag dag koj kuv hlub. Ua cas es koj siab yuav phem, koj tso kuv tseg lawm es kuv yuav ua cas kawm mus ntxiv. Me txhob mloog xwb, tam sim peb los mus mloog txoj tshiab vim tias tsam neb muaj npwj thiab mloog txoj tshiab. Xws li tias txoj tshiab no kuj yog txoj tias kuv txoj nkauj tshiab thiab, ces peb mloog txoj nkauj tshiab xwb. Me kuj nyiam txoj nkauj tshiab li cas, koj qhib kiag ib lub npe kuv xwb mas hu kiag xwb. Saib cov no ib xav na, xav tias hu txoj tias, xav tias peb cov tub kawm tam sim no tsis nej tsis peb cov tub Hmoob sawv daws los lwj. Me ntxhais txhob quaj na, ho quaj ib tag tag koj mam ntsia, koj mam quaj na. Ces tias cov tub thiab cov ntxhais tam sim no ces xab mais tshiab no kuj tias nyuaj nyuaj lawm, kawm ntawv tag ces npej tias nws kuj nrhiav hauj lwm nyuaj ces kuv xav tias los peb hu txoj nkauj no ua ke na. Txoj nkauj no tej zaum ntshe yuav yog 2024 kuv mam li muab hu los. Vim kuv yuav au kiag lub sij hawm thaum kuv kawm ntawv tag kiag thiab, ces kuv mam li muab txoj no hu tas na. Ces tias sau tau los ntshe yuav tsis hu vim qhov tias yus kuv yuav hu raws kiag li yus lub sij hawm txim txim rau yus thiab yus kawm ntawv tag tias saib yus puas laib hauj lwm. Yog tias kuv tias laib hauj lwm thiab los kuv kuj yuav muab hu thiab, tsis laib los kuv yeej muab hu na. Lam nyob li no ua pab xa xov zom zos, vim kawm ntawv tiav los tsis tau hauj lwm dab tsi. Lam tau lub npe kawm tiav pab li nyaj ti, los kuj tsis nrhiav tsis tau hauj lwm dab tsi. Tsuas yog hais tias rov qab los nyob zov tsev. Lam nyob li no ua xaus num kav zos, vim kawm ntawv tag los nrhiav tsis tau hauj lwm lawm. Lam tau lub npe kawm tiav qib siab, tsuas yog hais tias nqa niam nqa txiv li nyiaj mus si, lam kawm thiab ib qig los txhob ua tsis tau dab tsi. Kuv niam kuv txiv, ob neb zam txim pub kuv. Kuj tseem tsaug zog me tuaj tsa kuv na, me tuaj tsa kuv ces cia li sawv los tias peb los hu Nkauj Tshiab. Nkauj Tshiab nws hu yam ne ho. Lub tshav pob no kuv mam muab khaws ua chaw nco, vim tau nrog koj ua si ib zaug, kuv tau sib paub sib ntsib thaum tsiab peb caug, pom koj lub zoo nkauj thiaj li txav nrog koj txuas lus. Ntuj yuav nkauj hmoov, txoj hmoo tsis zoo, es koj nim mus muaj lub neej tag, tshuav tus zoo li kuv thiaj tseem nyob ua nraug laus, niaj hnub mus ncig mus xauj tej qub chaw. Me kuv tsis nco qab txoj nkauj thiab. Hu me rau peb no vim yog kuv tsis xav muab hu tag thiab yog vim rau qhov tias yog li yus muab hu tag ces nkaus li thaum yus muab hu tawm tshiab ces nkaus cia li tsis tshua zoo saib thiab. Tab sis mas qhov no yuav los tham txog nws qhov me wb ua neeg no ces lawv ib txhia kuj muab ntaus nqi ntau yam tab sis mas yog li yus ua neeg ua ke ces yeej muaj tej qhov phim phaj thiab na. Thiab yuav tsum ua qhov sib hlub thiab, yog koj tsis ua qhov sib hlub ces kuj tsis zoo saib thiab ces tej qhov yuav kuj muab ua rau cai zog yam li tej qhov ntawd me kuj los khi kuv txoj lus khaus ntawd tej qhov kuj dhau zog thiab. Tej qhov kuj muaj qhov kuv npaj peb tias hlub me thiab peb tias nqa me, peb thaij tias movie hauv nej yeej pom yom. Tej qhov yus kuj muab ua rau cai zog los thov nej cov niam txiv los yog cov phooj ywg sawv daws noj zam txim pub na. Npej thaum mas das mas wb yeej nyob npej nws tuaj pais thiab mas das kuv nyiam tus neeg nyiam hais lus nram no tab sis mas thaum hais kuv xav kom tus nkag siab kuv zoo. Ces lawv ib co kuj tias npej tsis yog neeg khav theeb tab sis kuj tsis yog na, yus tsuas yog tias thab nab los yus nyiam hais lus li no yom. Ces nej kuj zam txim rau wb thiab na, qhov tias wb tias, wb tias wb muaj dhau cai zog lawm, nej kuj zam txim thiab qhov tias qhov no nej ua tsis zoo saib los nej muab kho rau nej ho sau ntawv qhia wb thiab, ces wb thiaj li paub ua. Tab sis mas qhov tshiab no ces kuj yog me yuav daim rau no tej zaum ntshe kuj tseem pom me thiab tab sis mas ntshe yuav tsis muaj qhov wb nyob ua ke lawm vim rau qhov tias me yuav rov qab mus nram zos lawm na. Me yuav rov qab mus nram lawm thiab ces peb neeg no ntshe yuav tsuas, me tias yeej ua los tham ma das no tab sis ntshe qhov xaus ntshe tsis zoo saib, kuv yeej hais tiag tiag no qhov tias qhov xaus ces ob tug neeg ej ces tsis khoom lawm. Ib tug ces nws rov qab pais kawm ntawv lawm thiab, kuv los yuav rov qab mus kawm ntawv thiab ces Huab los Huab kuj muaj ua neeg ntau thiab ces ntshe yuav xaus los ntshe yuav xaus tsis tshua zoo heev thiab xyov puas muaj qhov xaus na. Vim qhov peb ua no mus ces txog kiag tshav mus ces mam li qhia me me rau hauv thiab lawm. Nej cov phooj ywg kuj nug noog txog kuv tias kuv zoo nraug luaj, kuv muaj pes tsawg xyoo lawm thiab lawv kuj noog txog me thiab. Tab sis mas me no mas nej sau ntawv me tsis tshua teb, nej kuj sau ntawv rau ntawm me tus xov tooj ib tau na, me mam li ceeb ntxiv rau hauv npaj, kuv twb kom me ceeb ntxiv, me ceeb mas kom me ceeb dua na. Me muab tso rau qhov xav tham nab rau hauv qab hauv nej mus sau hauv, mam li tso npawb rau hauv nej hu noog me hauv na. Kuv ces kuv qhia tias kuv muaj 20 xyoo lawm, kuv twb xav tias kuv qhia tso rau kuv tus tab sis mas yog li ntawd yog muab ua movie ces koj tsis mus qhia rau hauv thiab yom, ces kuv muab qhia tso rau me tus no. Kuv muaj 20 xyoo lawm na tam sim no, txais kiag los lub 1 hlis ntuj ces kuv muaj kiag 21 xyoo lawm. Me koj pes tsawg xyoo me? Me muaj 18 xyoo lawm na, me kawm ntawv mas nyob rau Mos Xom Tub Yaj kawm ntawv no, Mos Xom Tub Yaj kawm mos 7 xyoo tau pais na. Kuv ces kuv twb tuaj kawm xyoo ib rau nram Qhais no, xyoo tau pais no ces twb yog xyoo ob na. Ho Huab ces, qhov no xav tias Huab nyob nej paub zoo rau wb lawm, vim qhov tias wb mas tsis yog nas xab dees tshiab xwb ces nej kuj tsis paub. Tab sis kuv nyob nej yuav paub ntau zog me na, vim qhov tias me ces nyuam qhuav tawm kiag movie daim no thawj zaug peb me. Me nyuam qhuav tawm movie thawj no thawj zaug, peb xav tias muab me ua neeg ej no, yuav muab me ua neeg ej mus tab sis mas vim qhov tias yog muab me ua neeg ej mus lawm no ces me yuav mus tsev thiab ces xaus nyuaj lawm ces kuv thiaj xav tias nej thiaj pom kuv mus nrog Huab ntau dua lawm. kuv yeej tsis xav mus nrog Huab ntau lawm thiab tab sis mas vim qhov tias me yuav muaj qhov mus tsev thiab ces yog tias thaum me mus kiag ntawd ces npej rau kuv tsis tau paub Huab ces nws tsoo saib lawm na. Ces kuv thiaj xav tias kuv mus, npej tias muaj nrog Huab ntau lawm tam sim no, vim qhov tias tsam nws mus ces nws ho tsis zoo saib lawm thiab no na. Ces cas rau cas peb na tsis tau paub dua kiag tas nco tam sim paub kiag tus no sai luaj no ces xav tias muab paub dog dig dog dig no. Yog tias nej twg pom los mus txhawb nqa me thiab na, txhawb nqa me tus thiab. Nej pom kuv xwb ces nej kav tsij mus txhawb nqa na. Vim tias kuv tsam los tso ib kis rau ob kis ntxiv rau me tus no na. Nej npaj siab caum seb hnub twg yog tias me rov qab mus tsev seb me thiab kuv thiab los tso ntxiv los peb ob tug hnub xaum thiab. Seb peb puas laib mus ua si tom thoob hais ib lwm rau peb nej mam tso rau nej saib na. Tab sis yuav tso, muab tso rau hauv na. Sib ntsib dua.